Tini hor thanai o Biswachandra para o Somir Debbarma nogo siniya nukya sabo ba jani no bumrok khitarwi phatiwi kirima sisa khe ri rwkha. O tini hor thanai ni hor diporo thwi thangma jora o no o bumrok pekhagwi rwkha. Themarok salbrum no omo hai khe phaimani bagwi no lukurokno hoja tongdi hinwi se sama kwlaio o bum phatirmarok. Lukurokno teibo hoja tongdi hinwi no themarokno kha sirimani bo kwlaijago o mampili bai. Hor dipor dipor phaiwi siniya nukya swbabo obo wall o Somir ni nogo, Somir Debbarma ni nogo wall o nangwi bum phatiwi tin rok kichik baikha. Tai borok kirijagwi tongo, abono nugwino sabo bo wngkha siniya nukya, abo hai khe hor diporogo abo hai khe bumrok phatirimani twi. Kwbangma lukurok tei swnglaimung kirijaklaijak lukuni amchaini bororokbo bum phatimani twi o Biswachandra paraoni amchaini lukurok. Yang rwkhwna ta, yang nungya ta, yang nangya, yang rwkhwna ta. Miya 1ta 30 minute horni tamphuru chwngbo saimaya, emne chwng jotono thujakmang. Hwnkhe 1:30ta somoi obo hai khe kothona wngkha. Emon khe sobdo wngkha abo sana kok kwrwi. Chwng sobdo wngma pore chwng jotono nokni borok nokhor baikha, tai kaka sorok nokhor baikha, nok ganani borok jotono nokhor phaibaikha. Chwng tamo mankha male tabis, jalni tabis hairok mankha. Tarpore kutile bai khamjak, obo hai khe hokhoro tumung tumung hai khe chwng mankha. Chwng bomno phatikha hinwi chwng sai mankha. Erpore tin rok pabaikha, wall rok phati baikha, wall rok kakbaiwi, tin rok kakbaiwi, beng phati baikha, tin rok pabaiwi, abo hai khe chwng nukha ta horono chwng, erpore chwng horo 2ta digi rok hai rok wngkha chwng police call khaiwi, police rok phaikha. Tarpore police rok bo nayokwi thanglaikha, borok bo nayokwi thangwi inquiry khai thangkha police rok bo aswkno. Tam salangkha police rok? Police rok sao abono chwng todonto khai nainai, abo hai khe sakha borok khe. Abo hai FIR rok khada khaijakha? FIR to khaijakya kho. Hwnkhe abo nini uansukmung tamo abo sabo rok khaikha na abo hai rok nini tini o? Ani uansukmung hwnkha to ei rajniti ni bit obo hai wngwi mano. Ang to kebo sutro kwrwi. Thikno Tripura Mothano ang khaio, hai phano ang kebo sutro kwrwi. Tarpore BJP theprang khaina obo hai rokno. Obo hai khe bumbo khitar phaikha na hinwi ang kha kao. Nini uansukmung o ta? Ani uansukmung o. Kono sondoho ba sinimung abo hai rok sondoho rok to da tongnani? Sondoho hwnkhe to tamni sanai, ei je area gana rogo BJP khainai masa mangnwi tongo. Aborok phano wngwi mano obo hai ta. Abo hai. Phai phai khari thama rok le kunu sobdo maya. Chwng ja basa laikha. Erpore chwng obo hai kothona nukha. Omo Belbari Biswachandra Para. Nini bumung khe? Ani mung Samir Debbarma. Obo hai sobdo kaibwswk rok khwnakha? Emne kaisa no wngkha, obo hai sobdo kaisa no phatio. Agi rogo omo hai rok bum rok rwui permani abo hai rok to da tong gana gini? Omo hai rok to waisa phano khwnaya kho, omo hai khe bum phatima rok. Tabuk puila. Tabuk puila abo hai. আমি সকালে জানতে পারছি আর কি, গতকালকে রাত্রে ধরেন না 1:30টার দিকে সুমিত দেববর্মার বাড়িতে এখানে যে হঠাৎ একটা বোমের শব্দ পাইছে এবং তারা উঠছে, প্রতিবেশী তারাও আইছে, আইয়া দেখছে যে এখানে কিছু পেঁপে গাছও লাগছে, এটার স্প্রিংটা পেঁপে পড়ছে, ঘরের মধ্যে কিছু জায়গাতে একটু যে পাক্কা একটু স্পট পড়ছে। পুলিশে জানাইছে, পুলিশও রাত্রে আইছে, রাধাপুর থানার পুলিশ ইনকোয়ারি করে গেছে। তো খবর পাওয়ার পরে আমি ওসিকে নিয়ে আইলাম, ইনকোয়ারি করতেছি। দেখা যাক কি ইনকোয়ারিতে বাইর হয়। আমরা ইনকোয়ারি করে এটার একটা প্রকৃত আইনি ব্যবস্থা করার চেষ্টা করব। এখানে তো আমরা ইনভেস্টিগেশনে আইছি, আর আমারও বেশি দিন হইছে না এখানে আইছি যে আমাদের যে সিভিল ইয়ে আছে, এসবি আছে, ডিএবি আছে বা লোকাল আমাদের ফোর্স কালটিভেট করবে, পরে আমরা দেখব। কোনো, জাস্ট এখন তো preliminary, just first ইনকোয়ারিতে এলাম। Belai kha khammani bisingtwi kok kisa ma sao. Tini horni 1:30 o Belberi TSR camp ni gana aro kaisa chini Biswa Chandra Para Somir Debbarma. Bo kuno aswk political bai kwrwngjakya. Phiyaba bo Tipra Mothani support. Oro bo cement dogan rwi tongjakmani. Bini nogo horni 1:30 hai jorao bum khitar paikha, bum khitarwi o bum pebo perkha. Chwng o bumni je permani bai oro chwng wall rogo bini je building wall tongmani oborok kagwi thangkha. Tei oboni satai buphang rogo, hai khe tei tin rogo, tei kwbangma manwi rok pawi thangbaikha. O bum aswk bum je strong, obo khitarmani bagwi. Boni bagwi borok miya thik 1:30 jorao ano phone khaikha, ang siliya, ang bo thwi paikha. Tini phung aidrobo phone khaima sate sate no ang local ni jara chini je kormi tongnai Tipra Mothani, borokno chwng janok laikha, kwbangma organization tongnai leader rokno chwng janok laikha. Tei obo sanokmani sate sate chwng ang thana tei khobor naharkha. Thana tei khobor naharmani borok thik mote abo borok bo kok miya horono phai borok khaima borok bo thujak. Erpore last ang additional SP bai kok saka. Additional SP bai kok samani pore chini SDPO, jeta chini Jirania SDPO tongmani, bo bai kok salai chwng oro thik visit khailai spot o. Boni bagwi kha khamjak, karon swkango thanai sapta kaisani hai age Khutumaro kaisa chini village committee ni chairman Niru Debbarma, bini nogo bo haino khitarmani, bini nogo khe thik bum pele chwng bum rok mankha, oro hwnkhe perkha. Obo hai kwbang continue oro kisu songkhok tabuk je BJP IPFT government khlai tongnani o koyek jona tongnairok borokni samung tai kunu kwrwi horo thuya. Koyek din jaga chalaio, nwnglaio, kharwi tongo. Oroni khe oro, oroni oro daily kharwi tongmani. Tinini bisingtwi chwng sao, tinini bo chwng thanano sai rohoro. Chwng sai manwi tongo sabo o gotna khlai. Police rokno sachini sai sachini sai romya. Tini oro chwng sposto clear khlai mankha. Case khainani case khlaibo borokno sakani tei mana khaibo. Oboni bagwi chwng siddhanto naharkha. Jodi omo hai jodi wngwi tong hwnkhe, chwng oro area ni borok khajok khajakya, churi kanjakya, yak kwbagwi nasigwi tonglak. Oboni bagwi somosto chwng oroni leader rok, somosto chini YTF, TWF, hai khe chini Tipra Mothani jara je chini kormi tongnai rok, tini simi thansa khe bachakha. Kunu kisu gotna hwnkhe, ang da boda chwng saimaya, boni bisingtwi nwngo, boni netritwe nwngo, chwng kebo saimaya, IPFT nahole BJP khainai bongni thangwi chwng chopro lainai, thwina nangkhe thwinai, thangna nangkhe thangnai, oboni pore se chini ja kisu bichar wngnai, chwng oro ainno twi naisik, ainno aswk jora chwng je ain naising tonglaimani, o ain kam khaiya hwnkhe, ain tongwi tam khainai, ainno asawi, ainno depend khaiwi, chwng aswk jora je somoi opekha khlai tongmani sal chwng nai tongnai. Boni bagwino chwng omo hai chwng tai sojjo khlaiya. Election no jorao mungsangya, election pai pai tabuk omo hai khe continue khlai tong hwnkhe obo tai nwng obono jodi bondo khai hwnkhe tai thakno ba tini bini nogo khna bini nogo omo hai khe kaisa kainwi kaisa kainwi khogwi gurila omo hai khe sikok hai khe rwi tongo. Oboni sate sate area o bike kwmao tamo kwmao. Area o chini kwbangma sikok hapjago, oro uskango oro dogan hapaio, oro bo dogan sikok hapjago, bike khokjago. Obo hai khe bo bwswk area o osonjo khe tongsinai. Oboni bagwino norokni press media rokni bisingtwi chwng koina muchungo. Phaidi takhuk, phaidi bukhuk, chwng oro nini ani hinyawi jeta onnai khai tongnai, jeta samung hamya khlai tongnai, bono kasunani bagwi, bono romwi chwng je ainni madhyome rohornani bagwi Jotono yapri barok di, jotono abugwi phai di. Hai khe se chini bwskango area no chwng rokha khai manai. O Khumulwng area no, o Khumulwng area no rokha khaina nangkhai saichung kwnwi bai ya, jotto borok abugwi phaina nangnai. Jotto borok kha kaham bai kubui no nwng sina nangnai, kubui no simani bisingtwi chini nini samung khlai mannai. Oboni bagwino chwng tini ni simi setting khaikha. Ang o case tini ni Maharaj no bo rohorkha, oro je bom phatimani kok, chini Maharaj no ang phungo kok salaikha, kok salai omo hai area o, obo jehetu obo tabuk chini o area hwnkhe Mandai Pulinpur ADC area hwnkhe, hai khe chwng obo Takarjala kwlaio tabuk Bidhan Sabha o hwnkhe swkang rwjakma hwnkhe chwng oro Mandai Jiraniakhola. Hai kwbang jodi omo hai khe gana gani rwjagwi tongkhe, chwng omo haino problem o. Tai oro tini chini MDC agi je tong tongmani, bo bo already elected wngwi chini Bidhan Sabha ni MLA wngwi thangmani pore, totally omo khe mane naijakya hai wngwi tongkha, mane deprive hai wngwi tongkha area. Oboni bagwi ang o area o tongtwi oro local ni wngwi ang o jaga obo ani nijiswa village. Oboni bagwi ang o area ni MDC aphano. O area ni Tipra Mothani warrior sai khe Tipra Mothani leader wngwi se ang o samungno khainai. Oboni bagwi ang tai unthuliya. Thwina nangkhe thwinai, thwina nangkhe thangnai. Tamo khe kubui samung khlai thwinai. Chwng obono no khlai jotto abuk di, jotto thansa wngwi phaidi. Onnai ni biruddhe kasunani, hai khe hamya khlainani chwng rom rwnani. Aboni bagwi jottono abuk di hinwi ang aswk kok saina. Jotto borokno taisa kobogwi ani kok samungno sakna hambai.